E mainta aki mi tin e placer di invita boso pa e Open House di Universidad di Aruba. Pasobra universidad como un instituto educacional ta brinda boso asina hopi opcion den diferente richtingen. Si bo kier bay pa parti di financias, marketing, ley, hospitalidad, social work, organization management, nos tin asina hopi opcion. Please bin bishita nos, bin ser conoci cu cada un di mi coleganan, studiantenan, e facultadnan mes, e programanan. Y asina bo haya mas informacion riba loke nos por brinda bo y kico ta atrae abo, pa asina bo por join nos na e famia aki di Universidad di Aruba. Awe nos ta papia over di e open dag cu nos tin mañan, 7 di maart, di 6 or pa 9 pm. Mi no sa si bo sa caba, pero mañan nos bay tin full un evento bunita y na cultura nos otro facultadnan mane OGM, Social Work and Development, AFI mes, System, Law y mucho mas. Dus mañan, si bo no ainda sa kico bo kier hasi of mane bo tin pensa di por ta bin Universidad di Aruba of siña algo mas, djis pasa mañan serca nos y nos tur lo ta aki pa yuda. Mi ta un junior student at FHTMS, with the Faculty of Tourism Hospitality Studies. Y actualmente mi ta echt enjoying e faculty, e ta echt un broad scope cu ta provide both different aspects and different education levels, depende cua vak bo lo kier bay. Y e ta yuda bo garantisa network connections y conoce bo mes hopi mas miho. Mi a caba MAVO, di MAVO m'a bay HAVO, y hopi studiante di HAVO tin e presion cu bo mester sa exactamente ki carera bo kier bay. Y vooral tambe HAVO, hopi mucha ta kies bay Hulanda. Ami a dicidi, m'a pensa hopi bon y m'a ripara cu Universidad di Aruba ta brinda bo un futuro hopi bunita, cu diferente opcion. Y ora cu a FHTMS, mi a cay in love cu tur e vaknan y e posibilidad cu FHTMS ta brinda. Da kere tambe parti hopi importante, mirando cu nos isla chikito ta depende asina hopi riba turismo. Anos por yuda crece den industria ey. Den tur departamento. Por ehempel, e facultad di turismo ta pone enfasis riba e diferente vaknan cu bo mester pa por maneha un compania hopi bon. Dus si bo ta papiando ora ey di accounting, economics, marketing, human resources, nos ta yuda bo crece. Y ora ey bo abo mes tin oportunidad di crece den industria di turismo, for di cuminsando for di abou, yega te un management level.